sei kid, ng ngar er ngii sel, you know. Ak dirrek el bebil er a taem ak mo question er a se, ngera me ak kuk ngike el chad el kmal mekiis, ole kmal bother el kirel a kmal meklou el tekoi. Ak bother el kirel a ngalek el kisa el kmal metacherbesul a kmal mo mekngit a choice er ngak. Kese ngak mekera ngosuir. Me sel ngar er ngii a ua ikakid el trip el mei e kuk a dengchokl el bo kumes a, ng di tia kid el kekerei el community. Kmal simple, kmal. Di tia kid el kekerei el blil a, tia kid el blil a county. Ng diak dekaodengei. Ng diak sel sense er a community. Le kmal di chad me a klengar er ngii. Tirka el ngalek a diak a techellir el kuk kora mo kerou el ngalek el tobed el uaisei el kid el sebeched el ngar er a blid e tobed el mo er a blil a ta er kid me a neighbor. A blo el ngesonges a brush, kede mla mo, kede me telkib a brush. A blo el ngesonges a ngerang e kede mo el kora normal, kede kaingeseu. Se kber tia kmal dengchokl e kmal omes, ak mo kid a chad er a Belau a le mera el ngeltengat. E ng kired el mo proud, e kired el mo melechesuar el kmo kede mera el ngeltengat el ngar er ngii a ungil siukang el osisechekl a ungil klechad er a chad. Ng diak di betok er a siukang, ng osisechekl a ungil klechad el mo omekerreu er a ta er a chad. Le ng diak sebechem el mei el ko kede kau me a beluulechad el ka expect el kmo tia el beluu a loudik e ng di oudik er sel soam. A kumdasu me a siukang a osisechekl a ungil klechad. A ungil klechibelau er kau a osisechekl a ungil klechad. Se kuk ngar er ngii a trip el mei er a Hawaii, e mera el bai lulak el kmal mo, you know. Me sel de mei e de kasoes me tirka el bebil er kid a kmo sei, you know. Ak bo er a Belau a ikaikid. Ak mo wonder el kmo tirka el bek el chad el sel bo tobed el mei e te mesa aikang. Kid a medengei, kede di mera er tia el sel dorael el bedul a ikel ikel a beluu e de bo kede mesa tia el chad er tia el beluu el mo mekngit a rengud er tir, e. In their own home. A le tia belurir. But a desterir e te ua le kora ngar er a mo euekl. E a dorael e ko bedul tilechang el city light, tilechang el town, e a debong, e te chad er a ngodech el beluu a enjoy, e kora kmal el te reap a benefit er tia el beluu. A klebekelel. E kmal diak el kora bother er a culture er tia el beluu. I mean, ng diak el kora kmal el uase tirka el chad er tia el beluu a kmal. Te kuk di chad el mei el mengereker tia el beluu. Sei kid. Te kuk di mei el mengereker el merekong. Of course, ng soad el maintain er ngii el klebokel me a retourist a mei e merael er ngii el klebokel. Ng di sel kuk di ngii tia el beluu me a siukang er tia el beluu, sel dorael el mo bedul a ikel ngar er a mo euekl, e kede mesterir a rebuik er tia el beluu el kora kmal. E ng mo mekngit a rengud e ng diak a soad el happen el mo er a Belau.